Электроннай кинигэ эбэтэр бэчээттэммит кинигэ дуу, кинигэни хантан булан ааҕабыт уонна ааҕааччы баар дуу, маннык сытыы ыйытыктардаах арыллыбыт Бэчээт тиэргэнэ кинигэ быыстапка-дьаарбаҥка бүгүн үлэтин саҕалаата. Алексей Семенов салгыыр. Аччыгый кинигэ куоратыгар кубулуйбут Куруһаала уораҕайыгар уулуссаҕа маарынныыр көрүдүөр устун хааман истэҕэ ахсын классик суруйааччылар оҕоҕо, саастаах дьоҥҥо, дьахтарга эр киһиэхэ аналлаах кинигэлэри судургутук булаҕын. Тыһыынчаттан тахса кинигэ быыһыгар интернет ситимиттэн кыайан даҕаны булан аахпат күн бэҕэһээ бэчээттэнэн тахсыбыт. Омуннаатахха кырааскатын сыта кытары баар кинигэлэри бүгүн сүүрбэһэттэ кыттааччы Кружало киэҥ уораҕайыгар быыстапкаҕа таһаарда. Ол эрэн тэрийээччилэрэ этэллэринэн быйылгы печатнай двор быыстапката үпкэ-харчыга, духовноска ыктарыы баар буолан үгүс регионнартан кэлбэтилэр. Финансовый кризис буолбатах, бу духовный кризис эмиэ бара турар. Дьон эргэ осонно бу хаһыатта, журналта, кинигэттэн ааҕыыттан тэйэн иһэллэр литератураттан. Ол гынан баран биһиги республикабытыгар бу республика таһымыгар судаарыстыбаннай таһымҥа үрдээх өптөөх политика ыытыллар буолан, биһиэхэ билигин бу бэчээтинэй дьыала үрдээҕин хаамай биир хайдыбыт региона буолар Россияҕа. Төһө даҕаны кинигэни ааҕыы сыллата аччаатар аҕа көлүөнэ быыстапка буоларын туһунан истээт тоҕуоруһа муһунна. Ким классиканы, ким иискэ уһанарга сөптөөҕү көрдөнөр, эбэтэр оҕолорго аналлааҕы көрөр. Кинигэни биирдэ ааҕабын гынан баран, онтугун эмиэ иккистээн, үһүстээн ылан ааҕыахпын сөп эмне гынабын. Потому что киһи биирдэ аахта ардынан ааҕыан сөп, а так иккитэ үстэ аахтаххына вообще киирэр киһиэхэ, сааһырбыт киһиэхэ сөбүн оннук быһыылаах. Япония курдук хайдыылаах дойдуга бу электроннай кинигэттэн аккаастанан тураллар. Оҕолорун хаһан баҕарар кинигэни натурально тутан-хабан, һытын-сымарын билэн, туппууһа ыллан ааҕаллар. Бичик кинигэ кыһата кэлиҥҥи сылларга 120 туомнаах саха суруйааччыларын кинигэтин саҥардан үйэтитэр сыаллаах үлэлээн хайыы-үйэ бүөһүн үһүс туомун таһаарда. Быйыл эбиитин государствоттан 30 миллион солкуобай өйөбүл ылан 9 туому таһаарарга салгыы үлэлиэ. Оҕо кинигэтин, оҕо сурунаалын оҥорор уустук. Биллэн турар барыта сыаната ыарахан, но ол гынан баран биһиги ону ол диэбэккэбит, хайаан даҕаны биһиги кэскилбит туһугар, мээнэҕэ биһиги Кэскил оҕо кыһата диэн ааттаммаппыт, кэскилбит туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт. Күн иккис аҥарыгар тирээн турар кыһалҕа тула кинигэни хайдах тарҕатыы уонна ааҕааччыга тиэрдии туһунан боппуруоска дьүүллэстилэр. Кинигэни тарҕатыыга сүрүн кыһалҕа суол логистиката, ааҕааччы аҕыйааһына. Устук дьыала тираһы туохтааһын диэн холобуру кинигэ кинигэ араас-араас. Холобур оҕо кинигэтэ средний тираһа биһиэхэ билигин 4, 5, 6 тыһыынча. Өскөтүн урукку кэмҥэ Бэчээт сойууһа бүтүн республиканы хабан олорор буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ Бичик кыһата 200 чааһынай атыыһыттары наймылаһан кинигэтин тарҕатар. Ыраах сытар улууска бион солкуобайдаах кинигэ ардыгар үс төгүл үрдээн тиийиэн сөп. Мин холобура бэйэм 14 сыллаата тиийбитим. Белай гораҕа. Онтон холобура кинигэ атланнарын көрө иликпин. Биир да коммерсант ону ылсыбат. Хөп ону билин ти бичиктэр этиилэрэ наһаа үчүгэй, биһи ону үөрэнэ кытта ыллыбыт. Кэпсэтии түмүгүнэн салгыы кинигэни ыраах-чугас сытар улуустарга тарҕатар туһугар олохтоох хаһыат редакцияларыгар тиксэрэн нэһилиэнньэҕэ тиэрдиэхтэрэ. Маҥнайгы саҥа кинигэлэри быйыл биэс улуус тутуоҕа. Ол туоһутунан бүгүн Бичик кыһата улуус хаһыаттарын кытары сөбүлэҥ түһэристэ. Алексей Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.